West Karbing Long District Committee pen nilitum pini bangso press meet phalang ko kalam thi jasemet pet aprangsi nili media sa akorti atum phan akachuru pajir pensi nilil bangso press meet ki phalam thi nalitum mathengno jai ponik po si kaduka be phanta nalitum hana kiro pilo lapen pini la bangso press meet long nilitum chetong rapet Central Committee to Medanai Chow Tong Dundo, si Prangsi Nili, Pachini yang Deng Damiko, Prangsi Nili Men la Kesarte Ronga, Nili Vice President, KSA West Karbing Long District Committee, Nili Dungdo, Birsingkru, alangli Assistant Secretary in Charge West Karbing Long District Committee, Lapen Nili Tum Pu Dutula, Kihai Babu Tiso, alangli Central along Organizing Secretary. Apen Niliar Vido, KIP Amrita BP, alangli Central Executive Member, apen Nili Arvido Thula, KIP Salami Inhipi, alangli District along Executive Member, apen Nili Pido Dulon Inti, alangli West Karbing Long District Executive Member, apen Nili Pido Thula, Borson Pator, alangli West Karbing Long District Committee Long Executive Members. Lalo Jasemet Pet, Pini Ajak Ding Kluipen, Kaduk kawe Karbiang Long atau kandu arat stami Chini lo je labangso Assam mala bangke 3 packets do keceng siap packet bangke ili tum West Karbing Long si puri din lo labang keceng ke sumupong lapen labangso kloplia dolong mate West Karbing Long abordar tumpreng along ansi first packet bang puri lo asini liya kapre ka packet salam ning jido ning tungte first packet alam thirong sining ning jido ning kang tung alam thila pon lo nilitum karbi lo charlie a song pen West Karbing Long District Committee ing samdunri kecheng si alam dalang lo people sing samdunri ma ajak dung klui pen ing samdunri alam thi bang ke kecheng si nilitum 18/4/2003 labang so check lo nitum isi RTI pilo labang so RTI ki pibangke Dongka Assistant Revenue Officer kansi nilitum RTI lo pilo halabang so fees me nilitum ta data nitum hanang furnish sahire alang litum second step claim thulo alang litum forwarding isi letter nang pilo nilitum to the Joint Secretary Revenue Karbing Long Termas Council upon forwarding isi letter pidal sita non benta nilitum datasta yang furnish sahida lasi nilitum bangta lo charlie song pan bangta isia question arjume mel je nang litum labangso Assam malalong kacu panglim thipik ma lasu cu panglim datas nang pia hedat ati nilitum ta labangso akar biak khai man labangso West Karbing Long along lege nitum ta कौन सी कहानी नुमा कौन सी क्लॉस मा कौन सी इफेक्ट मा कचिनी दुन के राइट्स दो निलिtum ta lapen thekang tulong lok lo api isi social media sa long pen datas long lo je genuine beneficiary list atum abang non puta alang tumpang satisfaction kali pusi nilitum phanta biritana palebong adhela bangso beneficiaries atum along li kौन सी के effect lo ta piniani ta chini ne komane bang pu komane beneficiaries bang poisa long dun tahailo sita latum ta along le kan hok ve kौन सी ke long le isi chiri isi ador ta latum chini ne कौन सी wetland ma dryland ma जैसे bagan ma laso bang latum land and revenues atum meda thang declaration avel atum phan esi assam wala scheme le lo beneficiary road mapping long kuri lo adha ka tum long dun lo hala ke long dun ta satisfaction kali kopi posi satisfaction kali ma ke ame thang along le ke kana hok vek along le chiri kwan ma kotha kwan ma ke na hok bang chini ne la pen non puta paklang kli laisi number 1 lo ingdeng ini bangke lada kapre atum ha komentu ni pen ke do atum stame ke long le atum non puta dola lanjo takali
kelong hok genuine beneficiaries te long le det si ungenuine satumang si long rong lai mang humi me lam lu athi niltung ki theklong pon ke haladak inut pin pokro pu alang ke haladak dongka revenue office long si alang li kam claim lo mondol myong sk myong alang li bang ke haladak ke kopi ni long si long lo sumupong long si along le do pu si dake pu sita lage mang humi me lam hadak bang sumupong arat penil tum cingki alam lo dake pin pokro pu ke hakitia penta ave lason dak tak si do olang je haladak ain char samarlo haladak ain char samarlo benting hanse alang lista me ame thang amen pen cbi hesi apiso amen pen si hadadak bangke amen thabdung rong laso potong nilitum ban datana furnish ahedet ma lason dak tak si kaprek amondol sk atum lada kache jog do pik lasi netum kachuning ri bangke Caribbean Law Autonomous Council a revenue pen ke chenglo man kido ake hai tuliram rong hang pen nang li gadam tang same labang so survey kuri nang ji pula bangke up to the marks kali pusinil tum labang ke appropriate isi a survey do thunang la athi labang ke iltum cbi an tamin kori pinang ji ati kopi polo opinion yang ta ada ka beneficiaries tum satisfaction kali lason dak taksi pini pon labang so press me the long pen isi jai dak ingtung je Krishno PD Sarma Sarburamen ke Tikram Sarma alang li kunat ainggul pentong sumupong along li dudun kok lo sumupong po thai ke nang li tuma chini po je haladaga arat ke ini tum kar biaso that sikido sita alang li Krishna PD Sarma po kunat ainggul pentong amen ke je thabdun long lo atai simang humeme apen isi hidung a question itum kar biluchar le song pen ke kar julo apen itum prabjin pen lanang pinengji ate la anchot kali amen do chot kali nilitum pinal tum patta number AP 45 lapen that number bangke 17 lapen class lena bangke hada page bagan busgepu alang li kona da bagan la sumupong long edoke la nilitum manang thani tha sumupong pen bang chot pen la dak dong kamukaman kuana bagan loge do kuana bari loge do sitame latung ke paklang ke bagan ke long thong kep so se labang nil tu manang pachini nengji lapen halada ka beneficiary satum ban pachini nengji je nonson ramsing ronghang son of let card ronghang alangli agriculture land sidoda sar thedera son of let kat dera alang lihat bagan do pusigipu salah bangso bagan konalo hala bachini tha lason dak taksi dopik lang nilitum long nangkele lesi dolang sa hala dak pan nanga chuningri aja ka beneficiary satum la son tanang chuningri bang do over telephonics pen sinitum hanang chingki je alang li ke fake land ke fake ut bangke lak ingkora pho atangka ta susi puta nilitum hanang pinangji sido sita nangi pige lak ni ra suri phoke bet puta do se hala hai tum ta kenang sot pude apor pen nilitum hanang pe ton pen media sa thing no puthot bang thuji sala bang sodak pen nilitum labang so press meet ke kola bangke la bangke ada फिर सर्वे करी चुनांगजी सर्वे एफिसी कोआनसी कोनमा द बेनिफिशियरी सी पर्टिकुलर पर्सन टू पर्सन सी तुम लांगनंगजी राइट साइड कोमा सी इफेक्ट मा अलंगली अमुका माने बे सांगो सी इफेक्ट पते अपटा लापेन कोआनस के इफेक्ट मा हलाबंग पाचिनी नहीं सर्कुलर फिश पेन पाचिनी लो बोंते लापेन सेकंड पाचिनी चुनेइन बंग कंपेंसेशन अतंका कोआन लो तो हलरा पाचिनी नहीं lapen angli tum thak ni lata bachini ni wetland dryland lapen ala isi bari sigun dukok pini kachi edokok pulotang pe halabang ta bachini nei non ge bachini ne pinsi lapu compensation release thabre halabang ke ajukti geli pusini litum kipu apa ni litum bachini ateng pulotang te asi doping lang lason thak si mok putot labang so press meet ke phalam the
RG pading dia lo apan si mopen karju alam thian stame circle office pen apan revenue em pen stame labang nitum prabjin pen nilitum det pokali labang so a beneficiaries genuine beneficiaries tempat satisfaction pinangji kali botang te nilitum kar bilochar le song bansta pini pen ke asin ang tong na chi bidin lo lapen labang so satisfaction long le tik ya nilitum asi ang tong bangke map melo posi pini labang so ahong jai pen pachini lo kardom